Dominica vicesima per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti EVANGELII secundum Ioannem. In illo tempore dixi Iesus di turbis, ego sum panis vivus qui de cielo descendi. Si quis manducaverit ex hoc pane, vivet in eternum. Panis autem quem ego dabo, caro mea est pro mundi vita. Litigabant ergo Judei ad invicem dicentes, quomodo potest hic nobis carnem suam dare ad manducandum. Dixit ergo eis Iesus, Amen, Amen, dico vobis, nisi manducaveritis carnem fili hominis et viveritis eius sanguinem, non abetis vitam in vos metipsis, qui manducat meam carnem, et bibit meum sanguinem, abet vitam aeternam, et ego resuscitavo eum in novissimo die. Caro enim mea verus est civus, et sanguis meus verus est potus. Qui manducat meam carnem, et bibit meum sanguinem, in me manet et ego in illo. Sicut misit me vivens pater, et ego vivo propter patrem, et qui manducat me et ipse vivet propter me. Ic est panis, qui de celo descendit, non sic, non sic ut manduca verunt patres et mortui sunt, qui manducat unc panem vivet in aeternum. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a la gente, yo soy el pan vivo que ha bajado del cielo, El que coma de este pan vivirá para siempre, y el pan que yo daré es mi carne para la vida del mundo. Disputaban los judíos entre sí, ¿cómo puede éste darnos a comer su carne? Entonces Jesús les dijo, Os aseguro que si no coméis la carne del Hijo del Hombre y no bebéis su sangre, no tenéis vida en vosotros. El que come mi carne y bebe mi sangre tiene vida eterna. Y yo lo resucitaré en el último día. Mi carne es verdadera comida y mi sangre es verdadera bebida. El que come mi carne y bebe mi sangre habita en mí y yo en él. El Padre que vive me ha enviado y yo vivo por el Padre. Del mismo modo el que me come vivirá por mí. Este es el pan que ha bajado del cielo, no como el de vuestros padres que lo comieron y murieron. El que coma este pan vivirá para siempre. Palabra del Señor. Ego e mi ho artos ho zon, ho ectu uranu vas, e antis fage ectutu tu artu, tsesei e isto nayona, kai ho artos dejon ego doso, gesarx muestin, hupertes tu cosmu choes Εμάχουν το ούν προς αλέλους ο Ιουδάιο λέγοντες «Πώς δύνα τα ηχούτος χεμήν δούναι, τεν σάρκα ουτού φαγέιν». Είπεν ούν αυτό εις ο Ιησούς «Αμέν, αμέν, λέγω χουμήν, εάν με φάγετε τεν σάρκα του χουιού του ανθρώπου και πίετε αυτού το χάιμα, ούκ έχετε τσοέν εν χεαυτό εις» ὁ μου τέν σάρκα καὶ πίνον μου τὸ χάιμα ἔχει τσό ἐν ἀγιόνιον καὶ ἀναστέσω αὐτὸν τε ἐσχάτεχε μου ἀλεθέσαι στὴν πρόσις καὶ τὸ χάιμά μου ἀλεθέσαι στὴν πόσις. ὁ μου τέν σάρκα καὶ πίνον μου τὸ χάιμα ἐν μένει καγώ ἐν καθώς απέστελεν με χωτσόν πατέρ, καγότσο διά τον πατέρα, καί χωτρόγον με κακέινος τσέσει διέ με. Χωτός εστίν χω άρτος, χω εξ ουρανού καταβάς, ού ου καθώς έφαγον χωϊ οι πατέρες καί απέθανον, χω τούτων τούτον τον άρτον τσέσει εις τον αιώνα. Χωλόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.